Uqukumbela. Xa iqukumbelayo kwesasiyalo besenza laa rhamente yasekoloni. Ezazi izinto eziphethe laa rhamente. Wathi awuzazi into eziphethe laa rhamente, wathi xa ezawuyala akajonga phambili kodwa wajonga emva. Walanda imbali yasemva. Wathi khumbulani kaloku noMoses wayicanda amathafa naba bantu, ngoko xa ndibona le meko yenu iyafana naleya. Wathi xa iqukumbela ayizunehlula leya ngoba uthembekile uThixo. Watsho xa iqukumbela, wayiqhobosha, awugqiba wayeka naleta. Wathi uthembekile. Xa uthembekile kuThixo akuthethi into ephaa phambili, uthetha apho kuvelwa khona, ngoba xa uthetha ngokuthembeka kaThixo kuyanyanzeleka uba jonga ngasemva, ngoba ukuthembeka kwakhe akukho phaa kodwa kulapho kuvelwa khona. Wathi ke uthembekile uThixo. Mhlabeli azawulandelelana abe mane kuphela, siqukumbele sisemanyanweni apha. Sizowugrisa nje, sizowugrisa nje, yeah, because silungisele uluhambo olude. Ngaba mfundisi, silungiselele uhambo olude, ngoku sizowugrisa ukwenzela uba siyive kokuba izawulunga nakule ndlela ekuzawungenwa kuyo. Azawuba mane bazalwane kuphela. Andiyiba nayo emveni koko ndizawukhatha emveni. Abe mane kuphela azawulandelelana esithi uthembekile uThixo. Uthetha loo mazwi Pawulos. Vuthela mfondini.